pab los tuaj yuav na, los tuaj yuav paj. Dab tsi? Hnub no peb hnub lawv txeem paj kaj na. Tam tuaj na, tuaj txais paj kaj los tseem kawg hnub no, cov kawm cov pus phas xas Askiv lus Meskas na. Yuav tseem yam. Li ntawd xwb yom. Koj yuav tsi? Ntxhi, thawj dua. Sib phim tshaj. Neeg tuaj muag paj coob kawg na. Los ntxhi, los ntxhi, los ntxhi, los ntxhi os. Koj yuav dab tsi? Thaib las. Los ntxhi. Ib ob peb, los ntxhi thiab. Ib ob peb los ntxhi. Thaij cas ntxiv? Tsis peb thaij hauv na. Xav tuaj txog mus thaij thiaj tau sab. Tom neeg coob kawg na, tuaj txais paj kaj na, neeg mus paj tag kawg, yog twb 9 moos 10 moos na. Xav tag hluas nkauj na. Hluas nkauj mas zoo nkauj, yus tsis muaj nraug xwb. Ib leeg txij duav. Nqa daim paj kaj kom sib no. Paj kaj no no. Sib txaj. Los ntxhi. Peb ntej. Npaj siab na, tawm los na, npaj siab na. Li no xaiv paj rau hluas nkauj, xaiv paj tsi os. Xaiv tsev paj liab liab no lawm. Zoo nkauj los. Muaj thaij nws. Kuv nyiam no xwb. Tua kuv lam no, nkauj no thaij tiag yom. Thaij duab los yog thaij video xwb? Pais kiag tod tuaj ntawd mas ne. Nej cov pab ne. Tus ne 15 kom qhaij pab li xav. Nyob qhov twg? Pais tod tiag. Koj sau koj xov tooj mus rau tod. Pais tod. Koj hu los thaub, koj mus nrog tus noob thaij ne thaij. Koj thaub tod tawm lawm. Npaj siab na, wb tab tom pais na. Tab tom pais ntag, tab tom mus na, seb mus pom. Npaj siab saib saib na. Neeg coob nyob rau hnub no tab sis cov neeg tab tom tuaj na. Thaub tsis qhib ne na. Tsis qhib lawm. Ua cas toj? Hais hluas nkauj hais cas xwb tiag. Tod tsis muaj leej twg. Ces mus tod pab mus su rau peb noj. Tab tom tawm los tsev na, tam sim no ces tiav hauj lwm noj rau lub 9 hlis ntuj xyoo 2017 nyob rau yav sawv ntxov na. Kuv tus dab laug txawm pab kaj na yom, peb tuaj koom yawg hnub no na, nyob rau xav tham npas khoob khuab koj xib kas peb pab mab heeb xav na. Mas tuaj txog twg, thaj nyob twg. Ntxhi, thaij dua. Nej los. Sib phim tshaj. Luag ntxhi. Dab laug, dab laug, dab laug. Luag ntxhi, luag ntxhi, luag ntxhi, luag ntxhi os. Mas na. Lawm tsev mas tsis tham. Nej mus kuv mam nyaj ko taw laib ntawd ne. Ntawd laib mas. Thaij las. Ntxhiab. Ib ob, luag ntxhi thiab. Ib ob peb luag ntxhi. Thaij cas ntxiv? Tsis pais thaij hauv. Xav tuaj txog mus thaij thiaj tau sab xov. Los. Yog, coj nkawd mus qaum tsev. Nej thiab nej puas nqa tag cov no nqa lawm cov tsis cuab. Zoo nkauj, zoo nkauj, yus tsis zoo nraug xwb. Muab tsheb rau hluas nkauj tsawv, nqa daim hluas nkauj tsawv kom sib. Ob lub tsheb ces koj thauj tus hluas nkauj ces ok li ntawd xwb. Peb mus nram no peb npaj coj peb cov tsheb thiab. Ua los muab tso cia hnub no na. Puas zoo siab? Puas zoo siab? Koj tuaj nrog tus ntxhais hnub no. Koj tus txiv tom no. Pais os, tab sis mas nej thaij dua los yog thaij video. Ok, kuv rau koj mus lawm. Pais. Tab tom tawm na. Xam phaj ib teg me zog, zoo siab thiab no. Los, zoo siab no koj kawm tiav na. Koj kawm tas dab tsi no? Zoo kawg na. Tso koj daim mus ua kaj zoo yog. Tso zoo. No na, lawv hais tias ประกาศนียบัตรศึกษาจุฬา วิชาชีพชั้นสูง na. Tab tom tawm los mus tsev xab los no, tam no nws tus hluas nkauj no tus hais tus txib hnab liab tus hluas nkauj na. Tab tom tawm los mus tsev na. Tab tom los mus tsev os. Lom zem kiag kiag hnub no. Nyob qhov twg? Koj tawm thaij lawm peb, tuaj ces peb tsev tso, nej mus peb tsis zoo siab hos. Ok. Seb koj puas nrog tus noob thaij, neb thaij. Yog hluas nkauj Hmoob nyob qhov twg no? Nyob zos dab tsi no? Tsis pom zoo. Rov qab sawv dua ib tib. Sawv dua ib tib zoo os. Tau. Ua cas tau? Thaij hluas nkauj hais cas xwb tiag. Tod tsis muaj leej twg. Ces mus tod pab mus su rau peb noj peb tshaib plab. Pais las, mus ke. Tab tom tawm los mus tsev na, tam sim no ces tiav hauj lwm no ntag las. Neb noj pib os? Kees los pib os? Yog pib no hav dua yom. Neb twb ua tsis lub xib ces cov ntawd ces yuav theej los peb pib no. Ces neb yuav qaib ces peb pib. Ces nej yuav kiag npias ces haus mas. Tais tom tsev no, tshaib plab yom. Tshaib plab ces tais tom tsev no, tab sis pais nyuam qhuav npaj pib teeb no. ได้แล้ว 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 ไป lawm tsev muab ntsej tham. Nej mus kuv mam nyaj ko taw laib na. Ntawd laib mas. Fashion zoo nkauj tiag. Peb lam hais, li los ua xwb mas tiag. Nkawd twb muaj tsheb ne, neb tuaj neb tsheb ces coob koj cov tsheb nej mus nej mas kuv mam li nyaj los. Coj nkawd mus tom tsev paub pab. Nej thiab nej puas nqa paj ces nqa ua peb nqa laib thiab cov tsiv cuab. Muab koj lub tsheb los hluas nkauj tsav. Ob lub tsheb ces koj thauj koj tus hluas nkauj ces tus no mus. Ok li ntawd xwb. Peb mus nram no peb pab caij peb cov tsheb thiab. Peb pab caij peb hom tsheb tab sis nyuag qeeb zog peb hom. Ua los muab tso cia rau hnub no na. See you, mister. No, tawm xam phaj me puas zoo siab no. Hnub no koj puas zoo siab? Koj tuaj nrog leej twg txais hnub no? Koj tus txiv tus no. Nej kawm kiag. Tsaug ntau na. Ua luag tej muaj ntau, ntau, koj nrog kuv kuv mam coj koj nrog li. Pais os, tiam sis mas nej, wb twb mus wb lub tsheb thiab ces. Ok, kuv nrog koj mus lawm. Pais. Tab tom tawm na. Xam phaj ib teg me tso, zoo siab thiab no. Zoo siab kawg nkaus li vim tias muaj cov muj thiab. Los, zoo siab no koj kawm tiav na. Koj kawm tas tsi no? Zoo kawg na. Tsov daim mas pab kaj zoo yog. Tsov zoo. No na lawv sau tias ประกาศนียบัตรศึกษากีฬา วิชาชีพชั้นสูง na. Ces tab tom tawm pem tsev na. Tab tom tawm los mus tsev xab loos no, tam no nws tus hluas nkauj na, tus hnav tsho, tus txiv hnav liab nws tus hluas nkauj na. Tab tom tawm los mus tsev na. Tab tom los mus tsev os. Lom zem kiag kiag hnub no. Npau suav tuaj ces pais nram peb tsev tso, nej mus peb tsis zoo siab hos. Nej yog hluas nkauj Hmoob nyob qhov twg no? Nyob zos dab tsi no?